Bang, jalan, Bang, jalan, Bang, Bang. Bang, Bang. Bang. Terus, Bang. Bang, terus, Bang, maju, Bang. Bang. Bang, Bang. Jalanin, jalanin, jalanin. Terus, Bang. Terus, terus, terus. Wih. Mantap. Siap. Anak macan mana anak macan eh? Anak macan. Macan Beksi. Mana suaranya? Eh. Anak macan mana anak macan? Dia nih. Ini orang Kobam nih. Sehat Bang Abel. Alhamdulillah. Mudah-mudahan acara sukses. Oke. Paling gila. Lu nggak nyatu sih? Nggak nyatu. Langsung masuk kanan ya. Masuk kanan pakai lagi. Tapi nggak apa-apa, lurus aja. Pojong dibuka sih, Jong. Apa? mulu, gua nggak masuk TV. Iya bang, lurus bang. Bang nih, kan make upnya di atas. Ya, make up dulu, make up. Nang, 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 nang. Din. Bang, menurut abang ini acara apa nih, bang?